Hey, look, ever since you left, man, I swear this shit don't feel the same. I've been up long nights just looking back on who to blame. Spending time up in my head that I was ghosting you. Now I can't. Hey mate chemel chazet mai hi ahming diktak chu Angela Yang Wing ani a stage name chu Angela Baby ti ani. Chinese ni in actress model le singer ani Hong Kong in beng belve thung boka. Ama sha chan le zwal nan a chanchin tlema zong lo soi masalokila. Kumsa kat sakwa somrat pakwa February ni somni paryata Shanghai apianga anu hi Shanghainese ni in apa hi Hong Kong mi ani ve thunga apa hi chu German le Chinese sen kai ani tel bogani. Apa hi sumdong hausa ani apa yan thomnu lampang zorna dor hi anei boka apa dora akala thomnu na tak tak amu chang te hian hak chin te achak ve tat zela model angin a in ngai pha ya chin boka apa dor nei awang hian Angela Baby hian fashion atui chil ve pha ti chuan kumsom palele ka upa ani line modeling agency tenen chuan contract an sign du theta model mangin career ani masapera aming chu Angela ani masi achan tele school ami te chuan Baby tin an ko china chu wangin a stage name atan model ani nuwa Angela Baby a intitani kumsang ni pasaria actress angin adebiwa supporting role ang leklek te hi achang ve china masi amel chat ema wanghian le fans a hi thiam ema wangin director house one andu thei ema chu wangin acting career po hi a lo tling fiang thawa tin Hollywood lama te huang a zawzel poka hitman agent 47 a te po khana chang ve tin e ba ka hian Mojin the Lost Legend a te po khana chang ve bokani tin chuba ka po film chan na sang te po anei poka western lama po hian a chi chap thawani ama hi inmel chati zong ani emoni lavemo ahmel chat em wangin clinic chen khatin surgery tia an pu court po in ahmel chu anzir chang phah hial poka clinic chen khatin Angela Baby hi ahmel chave shim lawa surgery ati wang sa pa cha ani ti in soya article te pon ziak cheu poka Angela Baby chu plastic surgery ti angin athang tafak maya natural anga soichin ani awangin chutia plastic surgery ti anga doctor chen khatina an soi fo tak chuan ming chat pha ema Angela Baby chuan be ato pha tani mi tu te mo ina an puna wang chuan Angela Baby chu aming chat pha le haters te po anga pha le aning ve viau ton yang chu surgery ti tia pu tu ho clinic te chu aking ta korta chuan an kal sak zak mai ni Angela Baby chuan surgery alo ti to rengem ti sha chan theina reporters tam tak ma chuan khor sang mangin amel chu an examine an anzir chiang tan chik ta tin ani chu X-ray scan te amma chon ta tin test sang apal tlang boka tin doctor sang ina ma chu anzir chiang boka chuta a result chuan chita Angela Baby hian surgery ti in mel ala ti danglam ngai lo shima natural apian pi ve shimani amai fangte abyang ru te narngul te engkim mai chu uluk taka zir chiang ani in zaina emo khol manga siam chat engma ala nilawa ama hi amel chave shimani ti in doctor sang ama examine do te chuan judge an shit tani tin apasal ngei point friend takin court chunga chuan thu asoya anupui thawang chu hauve kanupui hi amel chareng bik chuang lo enga mozong takhi chuan amel cheve thawa camera ma alan ang hi anireng bik chuang lawa achang te chuan amel cheve thau chinani tin asoyani hunrei tak chung korta Angela Baby chuan surgery ati atilau tia ani nya nuwa chuan Beijing judge chuan thutluk na asyam ta Angela Baby chuan test sang apal tlang boka tin chumin nuwa doctor sang in ama anzir chiang le boka chuta result surgery pal tlang to na nu engma musak ani tak lawa wangin surgery ati lawani tia an soina chu adik zo kani ti chu kor chana pomta surgery ati ni news diglawa siama thedar tu clinic athok haude chu an shem taboka poisan fine tir tani Angela Baby hian hetia plastic surgery ti anga clinic chen khatinan pu na zara hian a hausak pha loi thunga korda aking chu achefu chei hle
haters an kiam pha a tin an pu na chu do tani ti afia thei boka chuta apu tu te chuan diklo taka an pu wangin poisa an pek pha thok le ngal boka do ta pu tu beijinga beauty clinic pakhat ruli chuan Angela baby chu zangna dom nan le article diklo an lo thedar awang a ngaidam deal nan $US noi sari chuang a pe a tin beauty clinic dang ama pu chetu te po in chutiang zatwel chu an pe cheu bokani $1 million chuang so hailu der mai dinani chu hemi case bika hian Angela baby pasal po hian anu pui hi a chan ve hle a kan pui ani ya ka chiang surgery ti lau ti hi a natural face ve shim shimani diktak chuan makeup tel lo a ina om chan te hi chuan hmel thal tuk bik lawa surgery ti ma anga thalak an pholan vak vak ang hmeltha khani putni ti in frank takin a soi sak china Angela baby hi surgery ti anga pu tu te hau khan before and after thalak anda sak chin boka chu apasal chuan makeup a man warlo zirin a hmel lan dan chu adang lam ve bokang chu tuman kumnga kalta an hmel ang cha kha an pureng bik hleinim tin a soi fya sak ve ani Angela baby hi ama chuan a havel ana love the ma chu brace voin asiam chato a chu bak ama dang lam na pakhat ma omlova a me chatna tia mi in an faksak fo hi chu apa te lampang apa nu German mi chu a chuna chu wang so chuani ti na ma hian a soini brace manga a ha siam chat ma thalak te chu mi in hai chwa sakin surgery ti angin an soi saktani ti chuan mi pui lam ril ru chu a buai ta ma a chen chuan surgery ti le ti lau fia tu doctor ti khan do tan soi nyang ti an la ti chewa tin Angela baby chu dot soi sha ta te an la chwa zui thau boka chuti rualin mi chen khat chuan makeup a in bel dana zirin alang china lang chalo theya makeup a man lo tok chuan mel cha food chu ani bik lavani ti in an soi ve thau bokani nangni enge nge ve dan le with the power of makeup thil ti theina ani in ti nge surgery apti ruve da thawang a ha chawa siam chatir bik lawang in ti zok a chan chu before and after pic hi han enta ula ain thlau lai ve do chuan ke po in ka she ve thawa ma se kha ka chu ka soi the ani chuang lawa ke ma mi mal ngai dan ve mai mai ni a ma se with the power of makeup chu ni ve thau chuan ka sha nang ni enge ngai ve dan kha comment section lama in ngai dan te min lo share ve don ya thir tu song sak chunga lom thu ka soya atok lenga min thir section awangin in chunga lom thu ka soi tak mewe